Aziya Romzanul Mubarokor 1 tarík, onorar sámne házir óiyi. Sobse age añí Ruáingga koumor cúkuriya ada gorír. Kiyólla buli hoilé, Ruáingga báiyainde koumor goddar ókkolóre siní faijjé, zetará lamba muddot foijjonto koumoré dúka diyé, koumoré besi háiye, uhúdar pawaroré golot estemal goríyaré becabeci koumoré kotol goijjé. Ar baatel nozoriyaré koumor sukór mazé cúndor banai deháiye. 18 januwari 2023or mazé ziro pointot ze córiyotor hélaf nazayez hámla goráiye, mozulum rifuzi ókkolór gór ókkol furai di félaiyé, mosjid modorasa ar Ruáingga musolmanor fuainde Kurani taalim hásel gorédde hefzohána ókkol zalai di félaiyé. Héndila bottorín hálotoré Ruáingga koume dekíyaré kúllum kúla bábe yián zani félaiyé ke koumor goddar, itará Ruáingga mozulum musolmanor bálai soóiya noó, ar dine Islamor hémayot goríya noó, bolke alem ulama cókolor mazé ar mastor daktor cókolor mazé Ruáingga koumor bútore dojjali sifotor ze boratól accíl, híin itarár híssar mazé foijjé. Ar añí onoráre yiáno zanai dito sair, Allatala jahannamot sobse age bottorín alem ókkolóre dhálibo. Ar jahannamot Jubbul Huzon namor uore ze gañrá asé, zibáttu jahannamor oine údda ruzana 70 mottó faná mage, endila bottorín alem ókkolóre gañrá híbar mazé dhálibo. Ehón añára yiánor uore nozor di sai, e goddar dúkabas munafek ókkolé ziro pointor mazé dhoilla bodhilla taakot ókkolóre estemal gorái ze zulúm ókkol goráiye, ar ehóno kemor mazé ze zulúm ókkol gorár, yíanor asól wajá ki? Añáttu hotá yián bála gorí zana asé ke 2021or mazé añárar amir sáb Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye zettór mazé boro boro zimmadar ókkolóre buwá goráiyaré yián hoiyé ke añára aij foijjonto Kuran hádisóttun adoijja ciz ókkolóre torok gorí dibálla fozail ól boyan gorát así, lekin siríf zubani boyan loiyaré ham age noforibó, bolke nizor adoijja bou fuain, adoijja górbari, ar héndila zattú ze ciz ókkol adoijja asé, íinoré torok gorí morkoz ólor mazé lamba lamba thaim laga, ar murár mazé lamba lamba thaim laga cúru gorí diya foribó, ziínor honó din thaim mukoror notáibo. Kiyólla buli hoilé, Bormá militeri ziín niki Ruáingga koumor ducmon, hítara din bodin mozbut ót asé, lekin añára zeddúrot accílam, héddúrot mazé roói giyé goi. Ar yiáno hoót táke ke ze kurbani ham yiáne saá, hían góror mazé bibi baiccá ólor fúañti táiyaré honó hálotor mazé fura ói nofaribó. Etolla tuáñráttun hár adoijja ciz ókkolóre kurbani di lamba lamba thaim jomaátor cókolor mazé morkozor mazé táa foribó. Ar añáttu arekkán hotá monot aiccé, Hozorot Amir sábe hoitó de, dec adde dórmor azadi loibálla buliyaré koumor becabeci manúic ókkol de kurbani diya noforé, bolke acorát manúic ókkolor ehélas wala kurbani, yáni 2-10 zon manúic ókkolor kurbaniré dekíyaré fura koum ítarar fisé uçí zagói. Yárbaade Allatala ítarar kurbaniré saáiyaré ítarar decór ítararé malek banai diféle. Etolla añára 2-10 zonottún fura zindigiré dórmolla buliyaré, koumolla buliyaré okfó gorí diya foribó. Kiyólla buli hoilé, aijja 75 bosór lóti koumor zimmadar adde lidar kuwalai kuwalaiyaré zetará accíl, ítará nizor zindigiré Arkánor zomin, Arkánor zominolla, Arkánor zomine zendila kurbani mager, héndila kurbani tará node. Bolke tará nizor zindigiré aramiyot wala zindigi banaibálla koumor amanot ól ar thiañ foicá ól loiyaré baár decór mazé tará dáiye goi. Etolla añáráttu bentehá muklesana kurbani diya foribó. Kiyólla buli hoilé, Ruáingga koumottú ar mozid muúmmikka dúka háibar taakot nái. Endila Amir sábe zettót barbar kurbanir hotá ókkol hoót táke, ar taráre Amir sábe morkoz adde murár mazé aiyaré thaim lagaibálla buliyaré hókum jari gorí difélaiyé. Héçe aró hítarattún kemor zimmadari ól lofélaiyé, toi taráttun hotá híin matár mazé cíl fattór foijjé mane ói giyé goi. Yárbaade tará dhoilla bodhoilla híla bana ókkol gorá cúru gorí diyé, ar tonzimor sáñti ókkolor bútore muktelef kisimor dúka ar wosuwasa dhála cúru gorí diyé, taáke uggúa jomaátor cókol banaiyaré tonzimottún dáiyo fare fán, ar nize baatel de yían koume buzí nofare fán. Lekin alhamdulillah, Allatalar becabeci cúkuriya, ítarar baatel hákikotoré tonzimor sáñti ókkol ar koumor sámne Allatala zahér gorí diyé. Ehón taráttu endila honó rasta nái de, ziyán loi koumor muntu sófair sáñte koumor hédmot gorí fare. Etolla tará ehón baár decór mazé koumoré suñí háiyaré ar hól hoilla goríyaré dháiye goi de, hé lidar ókkol loiyaré millé ar Bangladecór kessú kuwót ókkolóre milaiyaré ARSAre hótom gorá, ar kemor mazé amonoré hóraf gorá, Ar ARSA sópotar ókkolóre dhoror mazé raká ham yiánoré ítara nizor fecá banai felaiyé. Kiyólla buli hoilé, ítara zettót mazé Amir sáb loi ahát adde baiyatoré tuçiyaré koum adde woton loi goddarir mazé lami giyé goi, Allah taalaye tarár diloré fattór banai di felaiyé. Zendilla niki Kurane Mojidor mazé Allah taala formar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية. Al-aya. Yáni Allah taala formadde, ítara nizor ahádoré tuçonor zoriya añí ítararé laánot goijjí, ar ítarar diloré sokto gorí di. Lekin alhamdulillah, ze Amir sáb Hozorot Abu Ammar Jununir añára etaator mazé así, híbar towakkul 24 gónta Allar uore. Íbaye hámica hotá yián barbar, barbar hoót táke, ze manúic ókkolé siríf Allah uggúare wokil bana, ítararé duniyar honó taakote hótom gorí nofaré. Yárfor añí tamám Ruáingga koumor bicí cúkuriya ada gorír, ze tará ehónor thaimor mazé dojjali fitna uiththé dé, íinoré sinno gorí faijjó. Ar dhoóilla bodhilla sokto sokto ebtela emtanor baawujud yó Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor hókolla buli kaim asé dé jomaat, híbar hémayot ar nozor towajjuré kaim raikkó. Yárfore añí socel midiyar báiyain ókkolóre bicí cúkuriya ada gorír, ze tará Ruáingga koumor bútore hók adde baatoloré forók gorí duniyar sámne zahér gorí dór. Yárbaade añí ARSAr sáñti ókkolóre kessú hétab goríyum. Mor báiyain, tuáñra cúruttu lóti loiyaré zendilla Ruáingga koumor hókolla bóliyaré kurbani diyat asó, ar becá-becí ebtela emtahan, duk tokolifor hálotor mazé sabet kodom asó, yián honótte Allah taala zaya nogoríbou. Ar tuáñra zani rakó, tuáñra duniyat de ahérator mazé kamiyabir uore kaim asó de yián. Ar añí tuáñrattú acá gorír, tuáñra honó hálotor mazé batel kuwótor mukabalattún fissá nozaibá. Ar yiáno zani rakó, Allah taala ebtela emtahan hámica hók jomatoré goré de. Ahérottún añí fura Ruáingga koumoré Romzan Córifor mubarokbad dir. Allah taala añáráre Romzan macóre lot faibálla toufik diyé, ze macór mazé Allah taala Kurane Mojidoré nazel goijjé. Allah taala formadde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Al-aya. Allah taala mac ibár mazé hás rahmot ól nazel goré, ar fisáli guná ókkolóre Allah taala maf gorí dibálla. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Al-hádis. Yáni ze honíkiye Romzanor ruzaré raikké, Allah taalar uore ekin goríyaré ar ajor sóabor ummid loiyaré, Allah taala híbar tamám fisór gunáre maf gorí dibálla. Ar Allah taala Romzanor cúrur mazé jonnotor doroza ókkolóre kúli dibálla, ar jahannamor doroza ókkolóre bon gorí dibálla, ar Romzanor ahárittún ruzadar ókkolóre jahannamottú azad gorí dibálla. Ar Romzan Córifor mazé Allah taalaye añárálla bóliyaré uggúa endilla rait bokcíc goijjé dé, zibár mazé ebadot gorá 1000 macottún aró beétor. Holy Tarana channel subscribe. Añára mac ibár mazé ebadot, telawot, zikir, askar, iínoré añára bicí bicí goríyaré e mubarok macóre razi kúcir hálotor mazé russút goríbálla bóliyaré kucíc gorí zaiyum. Allah taala añára beggúnoré toufik ata gorouk. Allahumma amin. Eddúrot mazé añí hotáre hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa